Nagdigdiga sa Muya, Francesco, gikan sa Banwaan ni Assisi. Nagbayay sa Villa Flaminia, galing makabot sa Roma. Sa biyas ko, Francesco, sa anong rason na nagdigdiga? Tumasaan kita. Huwag niyo po na sa muyang paaging buhay, aprobaratan sa iyong kabananan. Paaging buhay, sabihan sa ko. Yawag kami kunyan sa Santa Maria sa Purtula. Kasi tinawag kami kanaban ng bukid ng Sebastian ni Dagan. Kasi buong may natulukiwan ng simbahan naman. Panupalo sa mga daw ng mga ilo. Sunod sa pagpapamugit kasi pagpapamugit. Ika, kasi sa iyong pag-iliba, nagtatauling sa noon. Nagpapalanibog po kami sa mga katayin na banwaan. Kasi dumaan nagsasunod ng bukan mga sakramento. Dahil po, tuwasan kita. Si Padre Leo lang po. Inubdinaan ka bilang pagi. Si Bispo Guido, anak ko din sa kuya. Kasi sinabihan ka ni Francesco na mag-ibasa sa ilang pag-iliba. Mayo po sa mga pruruga, kung bakit si Francesco ay nagsabi na makikas ako. Alagad, pumili ba ako sa sarili kong kabuktan, huli sa pinanling ng paaraw. Francesco, ikaw alam sa momento na isang beses nadabog mo ang pangakulan ni Diyos. Nagplano ta akong mag-iba sa ika-4 na kusada. Alagad, may sarong tingog na nagsabi sa Diyos. Sa sakong pagbalik sa Assisi. Sinabi niya sa akong magbalik sa Assisi. Nagsunod man ako. Alagad, bago ako magtuloy, naagihan ko ang sarong luma asin raot ng simbahan. Luman, nagtarang sa ko ang kakagman sa paagi, nag-cross na yung apunan. Nakaw, asin itudok mo sa kong simbahan na nahihiling mo nararapunan. Nadawagmuhan sa ilang tingog, kaya namatayan mo kay tuwan na magkibo, isang bagong rote. Namatayan akong faithful, itudok diwan sa sandamian. Francesco, araw mo ang manunungod sa mga Agustiniano, sa mga Benediktino. Ang Ebanghelyo, iyo ang nagiging samuyang direksyon kung ano ang dapat hindi mo. Ang mga nakaaging mga taon, yawan mga kumilyating, patalini, marunong gayo mga katab, kapupunang makaigwaling pagkabarangak ni pagtubod na halik sa Roma. Buwasan dita. Dahil naman po gustong mag-ibon ng bagong gawin. Ang gusto nila po, aprobaratan sa iyong kabanalan na sa iyong pagkakatuwa. Paagi ng buhay na halik sa banal na kasuratan. Iyo, tuwasan kita. Anday ng kalinigan, anday ng pagsunod. Kasi puro sa gabos, anday ng pagkilos. Anis po sa tabi na kasaro. Francesco, pira ka mo magkailipan sa Santa Maria. 50 po kami gabos. Inibahan ka ni Padre Leo sa iyong pagpaplay. Ikaw ka pang mga kaibahan. Yang po sinda sa luwas. Tugod isindang maglaog.
Sinabi mong ito ang nadamog na sarong tingog sa sangdamyano. Lakaw, kasi nitugdog mo ang sarong simbahan na nahihilong mong nararaotan. Iguaman akong nahiling na sarong pangiturogan, sarong lalaki na inaalalayan ang sa iyang mga abaga ang nagagabang basilika. Francesco, day kasanasinabihan, nitugtog mo liwat ang sarong simbahan. Sinabihan ka, naitugtog mo ang bilog na inang simbahan. Ika ang lalaki na sa kuyang pangiturogan. Lakaw tayman ng kurangnan, ibalangibot mo ang pagsulsol sa lambang sarong.